Dr. Himanta Biswa Sarma phan ingdeng phlike brathok Karbiyot Festival along alohi sarpoke pha aputhak ke ongdong atom aning kangsam se chepaklang Pirthe angdang phluk kaphere meme coronavirus aputhak kachethan chimo mamai kapado KSA Inglong pho West Karbi Anglong SP Kimia phan Karchodam Kardom Pini Prime Time along Nili Samijili Hansepi Non Bertang Tonpen Arjik Tha Non Hejong Nankeleji Ingdeng Phlike Brathok Karbi Risonim So Rongaji along Assam Finance and Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan Alohi Sarpo Aman Pen ke Phapo Alam Pen Social Media along Hurchodut Thang ni phai kre pho arni pen ka paman ponji ingdeng phlike brathok Karbiyot Festival pangcheng ponpo Pining Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen RD ki pipona jok penang an alir alon ki dosi rongaje pangcheng chia prang penta theklong Bonta Karbiyot Festival along alohi sarpo aman pen Assam Finance and Health Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan ke pha aputhak ke ongdong aradatum social media along Facebook WhatsApp along ningkang samse chepaklang Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong aphan kupilo ke rap alang lipilo Karbi Anglong arad aphan ke claim pi puse karjo alam the padopon kita Karbiyotun ke te Dr. Himanta Biswa Sarma aphan ke ning sam piglo mante lito Dr. Himanta Biswa Sarma kupilo Karbi Anglong aphan ki weekend te Ladakh Medical College naing pulo ilitum pulo Hampang song tum ta chesong lo itu nadak phan pharo bangke boring apa sai bangke litum Karbiyarar pasi pinang po la grade 3 katen grade 4 aporing apa sai bangke lage pigun mati litum sita kali nang pipe non tek thulong lo Assamese alama bangke litum ingdeng kep am do si charli li prutang te Assam along litum boring apa sai masi choklem dunong de en kadu kawe Aphanta nili ka chuning rikang tungela hello Himanta Biswa Sarma ke wang amai mate alang lipen kang pupon amai along abang ke litum dunde de dangji Karbiyot Festival dunde de dangji pu bangla nili kudam kali Karbiyot Festival adang thepik along ka prek ahong chatai do pik konat ahong chatai ma Himanta Biswa Sarma ke do haladak bangke litum dunde de dangji la hello nili ka chuning rikang tung Assam ang kangalong kaprek amonit long athaya videt loma puta social media along pen karjolam the pangdakpon Karbiyatu maphan kilang selet abang phu phansi jutanggar cho amayalong alohi sarpo aman pen ke hangpuke ilitum ke mithang aphan kok that ka chipi anta suselo lapen nili tumai hen pen ke kroidon thekhe pusi owe kimiatun pen social media along lam the pangda Aning kanwang ason thak thaksi pining le thotta umpanai sangbarkro Memorial English School along thang ni phai cricket thompen annual sports pangcheng ponlo Annual sport along headmistress Mekriteron pipen mai ke pha alam the than par juponsi school managing committee mai phupen aluhi pachini lapen Karbi poho pen archopon Annual sport along aluhi sarpo aman pen Amri VDC chairman Basakro Papangjang alohi aman pen Propastor Amostok B Mondoli Asar Bavis Teron Umpanay Presbyterian Church Chairman Mondoli Asar Robert Pendanglok ki ongdong atum chitongdun Loka Charlie Osomara tumapan sports lapen alekido aputhak jumisen alam thening jepon lapen non kerangji action plan along kapathuaklam kapachiklam thuji aphan amen jogdun po puta Loka Charlie Osomara tumapan ning parong alam the VDC chairman Basakropen ning jetekang Jonam rong hangpi lapen senghun senar atumpensi kapathuason an Japon Annual sport along March pass thongnok bekikat spoon race highway pathupon Kapathuason among tangderapi seng senar pen kachoro alam the parjupon pusi Karbi Anglong life asai hemalong bertanang pale
Dipu Integrated Disease Surveillance Program Patir PC Pini Dipu along nong kache thangplup ka phere meme coronavirus aputhak kache than chimu mamai kapado. Joint Director of Health Service Dr. Karen Rongpipi Kecharipon non amat perthe along kache thangplup jasemet China novel coronavirus puake so aputhak Pini Dipu Joint Director of Health Service asai hemalong Karbi Anglong angkangpi se kache lang abai kangke doan Dr. Ratumaphan phaponsi kache than chimu mamai pado. Dipu CMNHO Dr. D. Bharali Pen Maike Pha Alam The Pachini Ponder Api District Epidemiologist Dr. Pranab Gogoi Pensi Pirthe Along Nong Kache Thangplup Ka Phere Meme Coronavirus Ake So Puthak Clardak Pen Than Pachini Pon Alang Lika Pachini Pon Atengke Bangso Ke So Ke Damtang Surihini Rahini Aningkan La Sopi Surihini Rakrehini Aningkan La Pen Non Surihini Rakre Serkep Ki Jutsi Achiklo Matijong Niphai Thongkebra Isi Arni Kilong pon coronavirus akiso lake ke chengsi ka oda pipen monit ang bong kachi un pensi ang theklong pon lo hala so hot kang dang o e adet ajok ang bong malom ing samthuri lo bonta non adihu China adet pi habai wuhan pu arong sopi along pen ke klangthu coronavirus akiso abangke ke project ajok penang an China aradatum aprandam nang lo তাতে যদি এপিচেণ্টাৰ সেই চেণ্টাৰৰ পৰা পিছত বহুত মানুহ এফেক্টেড হৈ গ'ল প্ৰথমতে এইটো ডিচেম্বৰত হোৱা বুলি কৈছে আপোনাৰ চবেই গম পাইছে চাগে ডক্টৰ লি বুলি যিজন অৰ্থপেডিক চাৰ্জন চীনৰ হুৱান প্ৰদেশত তেওঁ কেইজন কলিগৰতে প্ৰথমে ডিটেক্ট কৰিছিল ডিচেম্বৰ মাহৰ মিডিলত যে কিছুমান আনস্পেচিফাইড তাৰমানে জ্বৰ হোৱা বা চৰ্দি হোৱা কাৰণত তেওঁলোকে প্ৰথমতে এই যিটো চাৰ্চ নহ'লে মিডিল ইষ্ট যিটো ৰেষ্টুৰেণ্ট চিন্টম সেইবিলাকৰ বেমাৰ বুলি ভাবিছিল কিন্তু দেখিলে সেইবিলাকৰ লগত একে নহয় তেওঁলোকে ফেচবুকৰ কথাটো Bangsong bong bangsuri trok atumaphan ke pajok longlo lapen bangsuri phora pharo phora trok kebra pho atumke aprandam nanglo bon sitame China pen angtana det ke non amat inudvet abang phu bangso ke so pen aprandam nang chotlang pusi Dr. Pranab Gogoi pen pachini pon Halapu Joint Director Health Dr. Kareng Rongpipi Pachini Ponatengke Assam along non amat ka phere meme avelang bonta Golaghat Nagaon Lapen Karbi Anglong District ahoy along ke do non kache thangplup Kaziranga National Park along pregjam angtan pen ke wang ki je kelang abang phu atum wang pe kapotsi kachere mexi kenang sot Prabjin pen sangkura rada tumaphan ke so pen kache pajokji enuka analong kache dip ahormu tami kiron panjia phan chingwai pon Diganta Teron Karbi Anglong Live Kewangji Arni West Karbi Anglong Arlo Aron Repen Juwa Drugs ke Chua Tumaphan Nep Nangji Pura KSA pen SP Angbong Chingki Chethan KSA Inglong Pho Hamren Regional Committee Atumpen Pini West Karbi Anglong SP Kimi IPS Dr. Ramandip Kaur Aphan Karbi Apoho pen Archodamsi Chepachini Padopon KSA Inglong Pho Hamren Regional Committee Amaipu Probintimung pen ke Jalin pon SP Kimi Aphan Kachepachini Damahot Kewangji Arni West Karbi Anglong Arlo Aronre pen Juwa Drugs ke Chua Tumaphan Koson pen si kenep nang jima aputhak arsigjit pen chingki chethan pado Lapusona pora hot KSA Hamren Regional Committee chunbang Babul Tokbi Bharat Timung Prasanta Ingti Kiridhan Phangcho Lapen Rostom Ingti atumta Chetongdon News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Prime Time Berta ke lapon sa kang toniglo do methak me kardom